Nkatho cia mwanyi kugwatanira na bautwikire nteto cietu ceruthi ithatu na rwiri tariki 28 mweri ni Jue na mwaka ni jwa 2025 hamwe na nteto iria nkureterete ni mbeca cia kuringa njeki machukuru guchererwa ikioneka kurumirwa ni marando. Siasa cia Tharaka Nithi kumatabu nene baingi bakimereria matagiti kiongavana. Rigathi Gachagua kugweta mithikali nturijo umwe wa baria bakagunika na kiama kiawe. DP kiendeke gukinya ndionga ya weti na mbere Samburu. Monanirio to mathithio ni Purity Richard na ningeto Maureen Kinya. Ngwataniro ya arimu harungamiri ba chukuru itongeretwe ni Bernard Kirago na mukaririgite Mwenda Ikiara na mwandiki munene ni bataririte kurega kunganirwa kwao ni thirikari kuoneka kucherithia mbeca iria thairwa chikiringa njeki machukuru baugite machukuru jaria maingi kagitene gaka ni jarumiri ni marando ontubu tumite mantu jagitumi jarungama ni bachokete batariria thina ya kuandikithia aritwa kiri mutambo jwa NEMIS bakiuga ontubu bo ne bogotuma abokaigirwa mbeca inkai ni ontuba mwe baritwa ndene ya chukuriji bate kuoneka bandikithitwe kiri mutambo jojo jwa NEMIS mutugikare katumenyithio kire kiumia kiria maskuru jamberete gucoka kwa ipindi kia biere akiaria Bernard Kirago ne mukaregeto wa Kepshaja kaunti ya Meru na ugite maskuru ja primary kirita mthiru ja tumbite kwa mukira kina ke capitation kia mungana jwa gechunje kia 25 kuma kirigana gitumi kira Kirago gitari mubanana ne bokuru kira kagita gakomo kire gwetithia maskuru na mbere akiuga baingi baonoka bagwetithia skuru na marando. Last term itwagire 25% tutumbite ku receive na ndaromba thirikari na gitio kinene muno mbechi iji jikarega kweja systems kaitumba kurandene machukuru tutumba kugurira exercise books chokana bila bingi twithaira twigura Kuru Kirago gwatimbaru ne mubangani wa kiama keke Kepshaura ni Mwenda Ikiara bobaire barugari mubanana ne bokurukira kagita komo kire kuandikithia arito mutandao ne jwa NEMIS jura bakuga barikira arito kunyume akagita gakaiba mwe bao bate kuonekana na bakiuga mutandao jone jujuga atumika kurekerea kina ke capitation kuringana arito barabandikithitwe ku na ndiba kyoya rwangirwa kithomo guchura ntera mutandao jo kenda baingi barito bategati wome na kinya bethera bagitegera maskuru jara jare guntu gutina networki alimu banene turita tugekira nyume kagita gaka itweta gutega gi system kaire tukethirwa na ibaumire na thirikari iriuga ikabase capitation on NEMIS so na kinya twithithagio kwi parts kinya je kenyo iji itina network and so alimu banene ibakutho na challenge nene muno kenda bomba gwikira anabala NEMIS na thirikari nene nkanagira capitation kana mbeca iria nenkanaira shakurani mashukuru kulingana na anabala balindene ya shukuru yaku kogo keja kwithira kuli na anababa kai no woka nenkerwa mbeca inkai na no woke thorali na thina impinge ndene kwendereithia shukuru yaku ke manto jonda jaraja batikothwa ya kenderaga ndene ya shukuru kwa uwi nkoromba ministry yetu iria tutethetie muno itegere ontubu na arakumba kulithirwa kuli na thina bombe ni kushugulikira thina iu nikenda tumba ni kweberia thina iu twithire twinacio ndene ya mashukuru jetu na muthiene ne atongeria barimo barabete kanirite na rwangirwa kithomo ati mathabu ni jae no mwanga kire muritwa wonthe kinya muntu ura mu matuki kana muntu ura muchethi kana ungine nda kwithirwa ina mathabu in him or in herself na kwa mathabu is crucial in every other thing into ya science muntu science leta kadithia science mathabu ja leo muntu arts na kadithia arts indi kinya still mathabu
buja leo nyani ngwe nkunga mukono na ingwe tekalira na thirikari 100% o baraugere mauntu jegie pathways ciombe either in STEM, either in social sciences, either in arts and sports, o pathway ira mwana akajukia ni either iri na mathabu inyethere ja makai jara jagatetheria mwana na njira imwe kana iri ingi kumba kwenderithia uturo bwawe uria bubatini kwenderea. Nkiripotera ndeto cia weru riakwa rietwa ni Mutungi Nkare. Onde kithurano gya 2027 kithengerete gitikio ngavana kaunti-ini ya Tharaka Nithi nikionekete gwita na mbere gukucheria na kinya kumererwa matane atongeria nkabo mono abunge kaunti-ini. Umubunge wa Tharaka Gitonga Murugara ni umwe wa baria bonekete kwenda giti giki aria nande onekete kugwatwa mbaru ni ikundi nkabo bario MC bambunge ya kaunti u baria baugite bakagwata jiji mbaru gutongeria kaunti u ni bagwetete Murugara ja mutongeria Muritingu na kinya muntu withairwa akichitaniria bonene kirengo gia mwingi. Paul Kabithi na nteto iji. Ariracia za chegiti kia gavana wa Tharaka Nithi kiri kithurano tukuhata ciendere kuhata Mwangi ntere mwanya cia kaunti ino. Arendi kiri baraba bumiritie Mwankira thainu mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara. Ujumbe mwakuru Susan Kuwa Mwindu. Ujumbe wa Maraka Rekembiu. Amwe na uraro agira gitigwa giki kiri kithurano ikuruku Professor Rasas Njoka. Gamesizi babana baraiba kuma kiri wandi cia Tharaka Ruani kiri kiatho ntere cia marimanti bakigwikanwa bakiaria rwaria rumwe rwa kuigika Gitonga Murugara kiri kindano eno. Ama Mheshimiwa Jiji is the most suitable and qualified and competent kwithirwa ari governor wa Tharaka Nithi 2027. Tariaga tumba kumunengera county ara no rendi bambirite kugwa mununko mantu mamotiko no bobokara tebeni antu betu yabo bitie kajira nuntu tukara tukauga kagita gakinya tukarutha muthemba lakini mbwireni kagita igaka mantu matukurira imo imathiete kuthira 2027 tukurukitie mukurura ngavana wetu wa Tharaka Nithi. Kiririkanaga maroro makuriba uritie raizi na munini wake gukujia Kareke Mbiuki bona iguru ni kingo aomba gukinyukira Murugara na kumugata mbaru. Augire nontu bwe baire kiamani gitu kia UDA wewe na Mheshimiwa Kareke tariki 19 cia mweri weri 2022 President William Ruto ari Deputy President agie kathwana atwirito munenkere kithure kindiki athinoe na Nairobi na mantu mabwire maisasawa na ino Deputy President we thank God na ito expect 2032 President wa Kenya akewa umite Tharaka time kure kware tureturia ndu twere kindike twere president nathi na Kareke wao wambioki kenda omba gukaragu ke experience kara na koka mianga kibau emba kwithira kiatha president na ateka advisor wake akamwira aturutho nona Ora haromba gitiga sinitwa Tharaka Nithi kiri kithurano ikuruku wakiri Paul Mugambi agikira anene rwaria ruru na kuruata mbaru. Ni muchie no banga wa wira okamea mwana uri kutuma kurithia mburi gacoka mwana uri kwirwa nathi akarire akathia karira watuika monda utiari wa inyoni kana ndanga kana maguna mwana ora umba gutumwa na akathia karira monda uyu utikari wa indanga Gitonga Murugara mwana ora umba gutumwa akathi akarithia mburi na agacoka nacio Gitonga Murugara kwi mwana tumba gutup gana ura wiji mburi yaunika kuguru utemaga muti wa muyuria ukauye konde na ugatema muti wa rutherema ukoga mburi kuguru na ugatirithia gakinya wejo ciaragira na ara kithakani imurithi umwega no gwiye imwangatirithia mburi na kaburi ikinya muci akuyite kaburi lakini tibo nde bathi ciaria kithakani coka tibo nde mburi yaunika kuguru bakinyithia na so meabo thikiria gituma giki riogo buraithe bwega na turaithe amwe ta muta ikagitani waku Mugambi oritie kinya kari kuigika onto bobo Msorengo bari gitini iba kumenya ndeke ya Raila Odinga igakara kuregoro atie bantu atakithi Kenya iba bangite ende na kwenda gitiga president twambire michetho minini na nkoranio na tunyamu tutena itumi tafadhali tujipange tutie bainge agimo ankatwekaria na kwibanga jeshi kana njore yantu igana ya chindwa injore yantu 10 ira yebangite ko twimo ankatwebange tusinde njore ira ye nantu igana nondo tio tore yantu 10 na kaiga tutethia ni ntobire no urome na kwibanga
ndikoromba urome nontu mutharakari urume wakugana kira nkuromba itwe bange tujipange. Mko tayari? Na tukarie mwana wetu Profesa Kithure Kindiki. Sawa sawa? Ngiripotera Uru TV kumantere Tharaka Bito Paul Ogwa Kabithe. Rwari Gathi Gachagua imwe kwa imwe kiri mubango jwa gichunki gya siasa utuku bwegoro ne rutigite miarie mingi kiri mitandao ya Kinandi. Gachagua nonekete kugira mugwe abunge bamero ario seneta Kathuri Murungi akibeta agua na ntubatio mbaburu gutethia Meru. Gachagua nkuruki nonekete kumurika bunene uria wari munene wawe Rais Ruto akimugwetanirie na unkumania na mtu wa kwathura ndurijo ingi nawe DP Kindiki kumugweta ta mutongeria wa gwitikiria jara jonthe akerwa ni rais itikumakania kethira ni jamega kana ni jamathuku. Muthiene Gachagua naugite kwambika akethirwa ari independent 2027 ende ari tayari gukinyukira atongeria bangi bunka ki Rais Ruto au maru kigitini. The citizens can recall them. I think that will be. Uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua netete na mbere guchikora na kinya kutharikira thirikari ya Kenya Kwanza amona atongeria baria kuringana nawe bakumuringithia gisiasa. Kama Rigathi Gachagua ndiye alikuwa shida ya Meru. Hao watu wameuawa juzi. Watu watatu. Mimi sikuwa pale. Tangu nitoke ni Wameru wangapi wamepewa kazi katika serikali? Tangu nitoke ni mradi gani umefanyika katika Meru? Ile kitu imeendelea pale Meru ni uongo. President amekuwa Meru juzi. Amekuwa Meru na niko na hiyo report hapa ya ile mambo alikuja kufanya. Na hakuna kitu alifanya, alikuja tu mambo ya uongo. Ukweli ni kwamba Bwana Martin au wabunge wetu wa Meru na hao wa Mlima Kenya ni vibaraka wa William Ruto. Na ni watu ambao wanafikiria mambo ya tumbo zao, hawafikiri mambo ya watu wa Meru na watu ya Mlima Kenya na watu wa Kenya. Hao wabunge wetu wa Meru mimi niliwaita wakiongozwa na Senator Kathuri Murungi na kuwaeleza ile matatizo tunapata kwa William Ruto kutunyanyasa kama watu ya Mlima Kenya na watu wa Meru ya kufuta watu wetu kazi. Na mimi nikawaambia ningetaka wanisaidie tukabiliane na yeye asiumize watu wetu na akamilishe zile miradi ambazo tulisikizana. Huyu senator aliwaongoza wakaenda wakanishitaki kwa William Ruto. Na akanikemea sana. Akasema unanishtaki kwa wabunge wanifanyie nini? Mimi nilikuwa nimewaita niwaeleze ya kwamba tunaumia. Hawa wabunge wetu ndio walipanga jama na William Ruto ya kufukuza Mithika Linturi. Hawa wabunge ndio walipanga jama na William Ruto kufukuza Japheth Kome. Hawa wabunge ndio walipanga jama na William Ruto wakitaka kufukuza Martha Koome. Mono nonekete kuorota munini wa Rais Kithure Kindiki kagita karia ari minister karia Bwandene akiuga ni amugire kiri Rais Ruto agetetera kariba Meru. Nikaita Kindiki na nikaita Koome. Nikamwambia Kindiki, mimi ni Mumeru. Wewe ni Mumeru. Wewe Koome ni Mumeru. Imekuaje wewe Kindiki munaenda kufanya kazi Pokot, munafanya Baringo, munafanya Boni, watu wetu wanauawa. Mimi sisemi msifanye kazi Baringo, fanyeni Baringo, fanyeni Pokot, lakini pia mfanye Meru. Unasikia? Kwa nini ile nguvu unaweka Pokot? Ile nguvu unaweka Marakwet. Ile nguvu unaweka Samburu ya kungangana na magaidi wanaumiza watu. Kwa nini wewe na waziri wa usalama, wewe ni Inspector General, watu wa nyumbani wanaumia na mimi niko hapa. Tukiongea tukiwa watatu. Baadaye rais aliniita akanisomea sana. Kindiki alienda akanishtaki. Akaniita akaniambia, wewe Rigathi, mbona nasomea waziri wangu namwambia apeleke askari Meru? Wewe huko na ukabila sana, wewe ni mjinga sana. Akiongera gutekiuria Kindiki oragia. You know that is the difference between me and huyu Yesa. You see yeye amepewa kazi. So akiambiwa hii Yesa, akiambiwa hii Yesa. Mimi I was elected by the people. My loyalty is not to the president but to the people who elected me. Mimi ni mtu nilipigiwa kura. So mimi lazima nikiona ile mtu alinipigia kura anafinywa nasema hapana. Lakini mtu ya kuandikwa ya kupewa shika hii kazi lazima akubaliane na ile amempatia kazi. Mimi Ruto hakunipatia kazi, mimi nilipatiwa na Wakenya. Gachagua ni agwetete Rais Ruto tawe utonyerete kimera kia miraa. Mambo ya miraa nimemwambia rais na watu yake ndio wako kwa hiyo biashara na ndio imeharibika. Kwa hivyo ndio hiyo biashara ya miraa turekebishe. Lazima tutapeleke hii jamaa nyumbani.
ndio waondokee kwa hiyo biashara tuweze kuiregesha vile inatakikana. Kagitene ukauna ugite mwezi wa 5 akaruguria kiama kiawe kira mithika Linturi akethirwa ari na kanyaga kanene ndene ya kiama kiu. Linturi atakuwa na cheo kikubwa sana katika chama ambaye niko karibu kuzidua. I'll be unveiling the party shortly and then we'll have a very big launch before the end of the month. Very colorful and big launch, and we will invite people to come from all over the country. It's a national party. Itakuwa na kila Mkenya, itakuwa na uso wa Kenya na chama nzuri. Na from there, after the launch, hopefully we will participate in the coming by-elections, and from there nitazunguka Kenya na officials wangu tukifungua maofisi, tukiuza chama, tukiuza sera. Okaire na ugite kithurano kizite Anthony Bathure mutongeria uria ote kwithuganiria wenka. We do the right thing in 2027. Tuchague watu ambaye who can stand up for the people of Kenya. Watu wazalendo, watu ambaye haweki tumbo yao mbele. That is the remedy to the whole of this situation. Okay. Again, we have to elect a president who means well for this country and who puts national interest above personal and commercial interest. Is that you? It could be me or somebody else. Yeah. I am not saying I'm the solution to the problems of Kenya. I can play a part. If the people of Kenya decide that I should, I will. If they decide somebody else should, I'll support. I'm that selfless. Yeah. I'm that patriotic. I'm not a selfish person. Mimi ni mzalendo wa Kenya. And I have sacrificed a lot. And I agree to be the sacrificial lamb for the benefit of the people of Kenya, so that this country is not destroyed completely. I must be a voice of reason, and I'll continue to speak for the people of Kenya. Maureen Kinya, Wero TV. Munini wa Rais Profesa Kithure Kindiki ntuku ya Narua ni akinyite kaunti ya Samburu kiri ndiunga ya witi na mbere na aria achietete gwita na mbere kugwatira Rais Ruto na kumutethia gukinyaniria mawira ni ja thirikari ya Kenya Kwanza kiri ya Kenya. Kindiki augite thirikari ikarumira kung'anania ntere chionde cha Kenya na njira ya gutigira kaunti chionde ni gukenera matunda ja thirikari. Anthony Kathenya na Rugonoru. Ungetaka nirudi hapa? Wangapi wananikaribisha siku nyingine? Munini wa Rais Profesa Kithure Kindiki akialelekire ndiunge rutingo gintereja Marara kaunti ya Samburu nenyiritiete kathi na mbere kugwata mbaru Rais William Ruto kenda gutigira Kenya bonde bakona maendeleo. Kindiki akiuga gutintere no ya Kenya gatigwa nyuma kile maendeleo. Mealie na Kindiki kija Matha Kathumba nyuma olo ali munini wa Rais Rigathi Gachagua kumenile Kindiki akimugeta tamtwa gwitikira kila kionde Rais William Ruto akuga kana kubanga. Kazi yangu ni kusaidia rais kufuatilia miradi ya serikali, kuhakikisha wakati Kenya inapata stima, Samburu inapata stima. Kazi yangu ni kuhakikisha wakati Kenya inapata maji, Samburu imepata maji. Kindiki akialia lintereno ja Samburu aluga moronto adirikani gutigira ntere jonde jande ino ni kuona maendeleo kenda gukire mitolele ya Kenya. Kazi yangu ni kufuatilia miradi ya serikali, nihakikishe wakati Kenya inapata barabara, hata Samburu inapata barabara. Profesa Kithure Kindiki akelidiga thirikari ikathiria mpango ya kariba Samburu na nterengi ja Kenya kwithukiro ni maitha kiri wambabo nyimbo jandethia. Tumalizane nao wakora. Hii bandit tumalizane nao. Si tulisema mambo ya bandit, mambo ni matatu. Wawache kuiba ng'ombe. Si namna hiyo? Ama tuwapeleke jela. Lakini kabla ya jela wafanye nini? Wafanye nini? Wasafiri. Wasafiri wasisafiri. Ile safari ya mbali, ile ya one way, ile ya kuhama, waende wakiendanga. Wangapi wanasema tuhamishe majagaidi wakwende? Kiri ndiungeni ya kaunti ya Samburu, Profesa Kithure Kindiki nethira kilugoro wa kibwatho kwenjeru ya mungano wa milioni 73 amuna kuthingatira wa kibwada mia roja yamo ya mungano wa bilioni jeri katanta jeri. Hii soko vile vile kwa kina mama wetu ambao ni wazazi wa watoto wadogo. Hii soko iko na chumba maalum cha kina mama ambao wako na watoto wadogo kuingia pale kushughulikia mtoto. Mtoto anapata lunch, mama anarudi kuuza bidhaa yake.
kuma muji munene Nairobi mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Mukaririgite wa kamiti ya kwatha maguri jamira Dr. James Mithika na ugite ni bakuibangania gukinyiria rais ripoti gukonia makatero batantatu baria kwathira ni boba kwangaratania thoko ya mira. Mithika aria thira batantatu baba baria bari na kambuni 12 na baria nebo bari na barugache kwendia mira omeanthi nebo baregete buruko thingatira maguri jaria jatumirirwe ni thirikari. Aria thira itonga bibi nkuruki ni biregete buruko eza kirimi chemanyo iria yetaninde thirikari kenda guchwira thina cha mira ntaira. Dennis Mugendi na Ntetweji. Uma thirikari gutumiri maguri jameru jamira jaria bateretu kuthingatwa ni aguri tabo biashara batantatu kana mugwanja banene baria bamendagia nthiguru ya Somalia kuma kienine kia ndege kia Jomo Kenyatta. Biashara bau mwankana ndi baregeri kuthingata watho na kinya bagwito mucemanio ni a minister ba Kenya ario wa urimi Mutahi Kagwe waruji Eric Mureithi na bangi ni baregeri guciumiria mucemanio jou Nteto na ndi James Mithika Ntongai uria ni mukaririgiti wa kamiti ya maguri rwangine rwa urimi akuga kanenka ripoti yayo kiri rais Ruto yegie ungumania bau ntuku ya Jumatano kuria atongire bamiru berigiritwe gutirimana nawe. Waziri wa agriculture na thie mubango ya wita irundu biu na tenya waziri akothithire mubango awatanire na indara cionthe cia thirikari muno interior nikenda tucemania na barabongwa bara ene miako roke yako na kuru ikiaria mwene ariku ko tugatumenye mwene kuru ino mantu are o tariki kenda na antu betu bora baturiaririe ni ati antu babagure patiumba kuya batwira ni tumikiri kuno kireo kituma bauramira shiringi rinde bara kwanza na 50 na bagenda cia nara na ngiri muwanja tathirikari waziri okwa neyire tunu yakibulene na atangasa atwaririe boya muno na wakinyawe na kuigwa kieba sana ati muntu omba wacio muntu akende mirangiri muwanja Somalia ende akauria muremi maneli ya nara 20 na nara 50 ndi gwikurwa kinyawe ngwa mantu ya muritu ene muno na shukurani waziri no ntutweke bulene no tangazire antu betu ba meru wa mantu amira ni either betikire mauriara yekiro ni wowe ya watambaru ni president yetu wa Kenya tariki 2 ndirathite interview enene sana na kameme kake tu kawero na woni kamiti ekwa ni eritite ngwe yani riburu na ngwe mbea mwangato aseti mauriu na wawanende oba shomia vieli to atala shomia vieli kuma tariki 11 yato na waziri birathira tariki 26 27 euro ko kanye ne katuri nende antu betu ndende obutangazira ati nonto ikana ria waziri senator Kagwe wa agriculture ili rakinyere muthiura ayanire bila tukwenda inde kuona na kuthithia ni mantu arabu kona iyo butethia. James aruga kuma gutumiria marito ja biashara bau na mukirite kinya ntuma cia kumakia inde atimaka o wageta nambe na gutetera arimi na bu ari bamenyithia ni bete nambe na kumwigika na nyumene bagatoria rugendo ne ruru rwari ronda na ruo na babura mwisho niranda abwirire na ndabuthomera ndabutangasira kambuni 12 ira itumamira ndene nthiguru cianja na ndabonelia ati kambuni nicio itumairwa ni barabara batandatu muwanja ku control kana kuiria mira yeta Somalia kuringana na wirane na ura kubwiri ukarika irware rwathuria nto bainge muno lakini kandi bwira nto betu o mano mwanka burume mtu fulani kuri nyaba mo bawire bandike barua kwa thirikari bawa banditanga lakini niyo nywanditanga woni kanyagara mpai niko tethia kimera kemira na ntetethia kimera kemira ndino bwaa na kwe muntu ngukira na ibo ntuko ndobwira atira ntu betu tariki 30
atongerie ba Meru oni ndio umwe itweti ni mukathe president nara nyumba wera nene Nairobi na rwarie nende au rukinyite au ndi rukinyithetie nende ndimutire manto ya ndene ndeskiwe no ntu turathiatire tuona onto bena lambu onto botukinyanga lambu kabena ithe umunene nara Somalia nena nwe twethe tungi kidogo kidogo wa Kenya yoi manto ntiaria kamemene. Dennis Mugendi, Weru TV, Yembe, County ya Meru. Nĩ kuma kĩrĩrũgano rũu nĩ tũkuona kanya ga kũnogoka ugĩta kũranja ncokerete na Nteto Nkuruki. Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio Kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila Kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti Kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya Kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila Kavagara sio sherehe. Dukani usitishe unga, itisha Kavagara. Kenyatta University Teaching and Referral Hospital bagwatanĩte na University of Manchester na National Institute for Health Research NIHR iboko gwatoke ni kiri screening ya ũtheri ya mũrimũ wa kansa ya mũmero bagwatanĩte na thirikari ya kaunti ya Meru nĩ kwambĩrĩria tariki 22 mweri Jojo mwanka tariki 9 cia mweri wa 5 mwaka Jojo. Screening ĩti ya ũtheri ĩgeta na mbere kiri cibitari cia level 3 na level 4 nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũkĩrĩ mwanka thaa 10 cia ũgoro. Waigua ntomeri ĩti nĩ kũromba ũmenyithie ũngĩ tũgwatanĩre na tũthũre na mũrimũ wa kansa no ntũbwa Nteto Nkuruki ringa thimũ namba 1558 ĩrĩa kũringa nĩ ũtheri kana ũtũme email kĩrĩ research@kutrh.go.ke. In Lumumba State, hustle is survival. When a loved one's lost, what is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Kinya kethira gwa kagita ekoroni bethirite bakirombo guciandikithia na ikundi kenda kugwata ũteithio bwa thirikari. Gikundi kia ekorona rietwaga ico gikuma maite ikirwa nari baugite bo gutikio bona kuma kiri thirikari kinya kethira ni bethirite bare gikundi-ini kwa miaka 10. Na ndini bakuromba mubunge wa Ekuru Elizabeth Karambuka ile mia kubariungira nikenda kuandikithia mateta jao. Kakimutegi na riboti tariria. Kenda gutigire Ekuru bakuona kamutu na anabaona baturi bakuthoma bwega. Ekuru kumantere mwanya cia maitei wa ndini ya kirwa na riba uthuranite mona kurutha gikundi kaingo batigira bakwibukiria bokibo. Gikundi kigiatu tutethanagia muno turi Ekuru ituikanairia na skuru ra na form 1 yo tujabuga tega tukario enjire imwe ibatu tukwendaniria tukuguranira tukuthomithia na ndi tuikanairia skuru ito supportanaga na table banking ituguranirite kinya itangi ituguranirite tung'ondu andi tuona itubati kwitha twina ng'ombe yeria ikia tumitwagitirega ichugi rire mwe kurwethirwa ena 50 we ungie na 500 itugeragia gukiria uria kinya wina 50 we akethirwa kiwango kimwe kia uria wina 500 kendo ntu buria akomba kuthithia tukethirwa twire bwemwe bati twambiririe kundi ki mono tugurwa nturene je twatura kwiririria kundi twana Ekuru baba kurakura uria bagwita na mbere tukaiririria indi ria twacikire amwe
twerana 50 ira tukona ibarugene nae tuthurane amwe ati tuti stress jasi yetu achitite ciikuraga ana betu atukuthomithaniria. Mimi mwenyewe nimejinua sana, hakika na washukuru mahali nimetoka na mahali nimefika, na shukuru. Iromba rinene ria kurubaba ria tongoria ba thirikari ya kaunti ya Meru ikariungagira kuruta baba nonto boki baba tigukira bura bakwenda anene babetu tabakairemia pomba gutu support tomba kuma aria turi tukinyetagaria riu ringi kairemia mami wetu akomba gutu support aturinga njeki na tubesa tu tukwezanwa tomba kugura ng'ombe mwekuru akethena ng'ombe we ikukugwirwa gwetu tonto tomba gwita kuraza mwekuru akethira ari mbisi kinyo ofisa bau itukuromba riri romba bakomba kweja kibatwi batwitana tugeta kuraza tukarama tukona ng'ombe itukuririra tongeria atiri ibeja na mashinani na mashambani bategere kuruta baba baciuki baguciumya guciukiria na mono beja inya batwa device ikundine bibietu. Iromba ringi kire kurubara batari ikundini bethungirie kiri ikundi kenda mawega maya kuma kiri thirikari bakagunikiro kuromba kinye kuruba bange wensetu barenja be misi yetu bari haindo bakaumira bakathithia gikundi ja giki nontu kwaria umuti mwana omwe kuroga icogi withagira arenja na bona ndi bakomba kunjoini ja gakundi kagetu bakathomithia na bao na misi igeta kuraza ugategere kuruba barabate ikundine ana bao bokara bakinga wa skuru kotho ing'ombe te tukwenda kugurirwa rimwe twatatu agurirwa nukugwa bakiaria miari so ndiromba iba othurane amwe bafomu ikundi tukija kwa device beja nyabo bakaigagua uria tukwirwo baritie buburira bagukungwagira mianke 10 kuma bakurutha gikundi giki kiao kia gaichugi tukara miaka 10 na ruga tukungwira kuthiria miaka yetu 10 tugikundine giki na itugwiritwe muno tukarize kuruba baba gikundi ga gaichugi kuma gicungunge kia Buri nkiripotera Wero TV niukambitaga ki Mutegi. Etithia babikibiki kuma Egembe South ni bakuromba thirikari ya Mutumantu ethingia kubaringa njeki kukurukira sako chao iria baibanganite kiricho maturene atongeria baboda baba Nandi ni bakuromba MCA kubathurira kigina kiri budget ya mwaka jwa thirikari twitite kenda bomba gukira ni bachokete boke mateta iguru ria wongere kubwamba babikibiki buria bwithirite buria gwakagita rankuruki bethirite bakinyamarika bonene Kuwatanira batu tuwatanire kumarware tutekwenda mburoka ategeto bukwatana rware muntu roge yita majama tutekwenda kintu tukiu ni Morris Kimathi mwitithia wa bodaboda urorikitio tarwa ya mukariti wa itithia bonthe ba bodaboda gicione kia ubunge kia Egembe South ni atongeria bangi ba bodaboda kuma wodi ni sigicio ubunge ki kenda kwambiriria ngwataniro ingi njaru tera kiraitu murungi na thote 17 million per every ward no break they receive 365,000 na 365,000 yu utongora burabu warikuo utiginya mumembo mwe kana ndenege go yanto bocho ndi kana mwa ward kana Egembe South ndo mbeta kutharekari utembe atombo that to receive mbe ucio mbere guthacie kwa mampangine tuatakwira atota mbia cietu kwatu kambesa utecio kuna tongore betha ba yuro bombere kuthaba kiangithia mbira batu kunjula pole bagere yambira cietu pole ikio ndo tuite na leadership wembea batu twina program ya Egembe South mwanka thai no ndo tukwenda senjo tongeria burabura kuo utongeria buthugu kenda ana bonda betu bila bionda biroma ke thirikari kuma nare uru ya bakinyila bitota urero njirene bitegurira njirene bakiaria ni bauritie ngavana wa Meru Mutumantu ethingia ubaije kawora kinyabo bamwijikite na MCS na boku batengera kigina kiri mwaka jojwa kithirikari ni kenda baciukiria ukulukira miradi ya witi na mbere bakiuria etithia bangi ba bodaboda tonya kiri sako ni kenda bagunika bari amwe Mutuma twethingia ani ngavana of Meru County watu tu support yetu full support anataka wana biashara boda full support atu support kabisa kinya watu round tenga mbia wali na MCS banjiti ya bulukie kutosebera bage finance the account nkwenda bategera kintu kimwe ndo myake mingi kulukitha tutethera tutegera kintu toimwe na inkuromba mutuma ngavana mutuma twethingia neci marinene
sako zira twena cio ndene wandi cietu cia Gembe South inkwenda munene sako yo tuwathie no tu support tugiri sako hii ambo tutegera sana tukario antu babikibiki na twaile sana na twamwaile gitera weda kinya na gira nya tongore baraba kuanga bana wetu ni interim governor ingavana mteule na iwe gavana mwananchi tu no mwangira thai atutetheria tombe kuriva sako ici yonthe no tu ibwo tukaomba kuthira twena wirigiro bwo to bunene na for the future twakinya kuraya no tu sako ici atu cia ikiendelea tweta na mbere Kaitenio kau ni bawite wamba bodaboda no boitete na mbere otabarikia itumi bakuria mabisa baukaria ubatetheria kuatamba barabo bathangikia kubayira bikibiki cio no bacokia thinene twamba wa bikibiki bwo bwingite ndene ya Gembe South owa bikibiki ekureta inyo meingela nyumba ogirogarukire nuwererwo ndum nyumba yauna na bikibiki yeta turomba ruterero security tafadhali batuolelia njire mwanya anene beto ba security batwetiri musemani tokolomenze no ndo nambe nene nira tukumenya ya ndo baba ya bikibiki bare ate geto bai mawaku bare agasio bai kimongoro turite antu bau kenda tureka kwetha tukiangamiza ba twina thina nyingi mwana bikibiki raido bikibiki iria kumeokurukira itukuromba the security team plus na the governor na kuma the MCAs bameotugwata mbaru ikenda beja on the grassroots beja bamenya thina iria twina cio nkiripotera Weru TV kumembe Betao Marion Karugi wa Kinyua. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni ameneretie uthoji bwa marandu jakawa ni thirikari nene. Akere Mukunji ugite utwiria bubuone bwithirite bwitite na mbere kuma 2022 na gote untu bwa kinyanirwa bubwizite nyuma ya munini wa rais Profesa Kithure Kindiki kuga thirikari ikari ya marandu jonde jakawa. Deputy Rais alikuwa hapa jana na ile maneno tumesikia akituambia ni ile maneno tumekuwa tukisikia kutoka 2022 ya kwamba wanangoja kufanya audit ya factory zetu ndio wapate waiver. Mimi nataka kusema it is important to use public money in a good way. There is no need of wasting time doing one thing mara karibu 6. Unaita wakulima pamoja, unawaunganisha, unawaambia mtafanya. Unawaita tena unawaunganisha, unawaambia mtawaiver. The best thing ni hiyo deni ya factory zile ziko. Kama vile deni ya kule upande ya Sugar Belt imetolewa, pia hii ya kahawa itolewe bila maswali nyingi. Kwa sababu sisi ndio tulipiga kura mingi zaidi katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka kusema already kwa budget tulikuwa tumeweka pesa. Cabinet ilikuwa ishapitisha pesa za kuwaiver deni za kahawa. Kwa hivyo hakuna haja tena ya kutumia hii maneno kisiasa. Na niseme mahali pali tuko, bei mzuri ya kahawa imetokana na ile maneno imekuwa ikifanyika for the last 2 years. Imeweza kuchampioniwa na the former deputy president who has championed for actually the changes in the factories za kahawa pamoja na ile process ya kuuza kahawa. Na ningesema we appreciate that saa hii bei iko sawa, lakini factories zingine hazijatoa hata rate kwa sababu bado wanafinywa na hizo madeni. So I want to advise the government to release with immediate effect pesa ya waiver za kahawa factories. Kuanzia factory ya Murue kukuja factory ya Kakundu, hizo factory they are part of what we had agreed in our manifesto ili wakulima wetu wapate pesa na waweze kujiendeleza. Ya pili, Minista munene wa Minista Musalia Mudavadi ni ataririte kurega kunganirwa kwawe ni ngarama iria itonyaga kuthithia ikarubia mwingi kenda kwathikira gichunchi gia 10 na kia 118 gia katiba ya Kenya. Mudavadi nethiritwa gitariria kuringana na mathabu kwendekaga gatigati ka milioni 10 na milioni 100 untwa kuga ni ngarama inene gutabarikia. There are two issues that we are grappling with. One is cost in terms of the financial implications,
And then the other is cost in terms of time, the lead time between formulating something and implementing. And that, of course, feeds into the political boiler room, depending on how you manage it. So we really need some urgent intervention here, I can tell you that. We are seeing proposals of public participation for one piece of legislation ranging from 10 million shillings to 100 million shillings. There's this aspect of the donors' conditions, which of course you can't wish away. But then in your process of negotiation, the aspect of the host country against the donors' condition, let's see how we can have that delicate balance so that at times we don't just come with a rigid process that our hands are tied and there's nothing we can do about it. We have a small, but I hope very catalytic, multi-partner trust fund that some brave donor partners are putting money into here at the Kenya level that is really about incentivizing that joint work. And finally, one big highlight during 2024, we became the first United Nations country team worldwide to launch a common back office. That's putting together our financial, administrative, human resources, procurement, IT capacities across not just the 25 agencies, funds and programs, but also the global headquarters and so on. So Kenya was the first. Hau nio twakinyira muthejo wa nteto cietu cha irutha ithatu tucemanie ntuku ya rujo kiri nteto